siin juba peagi annab ja 8. Tanne Lärnast kordimise kordis 7,43 sekundit. Ilmselt ka siis mitte finalist. Aga kas siis on tõesti nii sattunud, et esimesest jooksust on kaks esimest? Täpselt nii, esimesest jooksust ainult Kaspar Mesila ja Marko Selissaar ja ülejäänud 6 finaliste tulevad siis teisest jooksust, sest et parim ajaga liigemelise sama jooksus kolmandaks jäänud parim ajaga oli Kristjan Sõrg 7.23, aga selle jooksul 6. mees Sandra Kleinsa ajaks 7.22. Nii et romaatikat ka sellesse jooksu ja sellele alale, aga me siis paneme see kootama see finaalse. Mõõdetakse siis selle tulemuse pikkuseks ja see koht tähendama seda, et Kergi Maria Jaama ja lõpetab võistuse 4. Kohaga täna. Kõrmast näeguses seisuses, pärast on uus täna tööle kõige kõpata kaugemale. Aga kõus nüüd siis enasti 4. Mõõdetakse katsema 44. Rette Suur on kõrge järgmine hüppaja. Tema on siis hetkel 50 metri ja 23 sentimeetri. Eesti meistrivõistluste esikolmik kuulnud Oja Ahet Laurikasa Ellermaa ja täna on siis naisi eelmine varmastamist startis nendest võid saab Ellermaast ja kõige startis ja täna startis siis kolmas ehil jooksus. Ja kui rääkida rekordnumbrites, siis ka tannet, need on päris kõvad ja ma pean sõnud, see on ühe riiu nimel kõik alates siin AB-klassi startis, kui me teist kasvanud tuli välja. Katrin Käär, veel juuniori klassis olles jooksis Tallinnas aastal 2002. See on siis juba 12 aastat tagasi välja pääsid selline ja kui meil sõdeks siis Vilma Võro, tõepoolest Õunelõvi ja Aaron Sink juba alla 8 sekundit. Kindlasti Vilma Võro on kindel kehalist selle, et ta ei tee see võitis, aga ajal ei ole iga. Sellega siis arvestada kindlasti finaali peas olema. 7.93 on nagu ühe ametlik võidu. Kaks ja siin kroon on ainsama siis ausakassi võistlikest tulemise kirjas on 12.54. Nüüd aga kanalis juunioride 60 meetri finaali otsustati protokoll esimesest venest peale Eneli Amur, Kokkergi juhtituklubi Kose 2000, Jelena Olav Joomau Tehtese spordiklubi, Perit Petteltülti ja Naalit spordiklubi kordis, Sara Ellerha spordiklubi kordis, Õigne Võro Võru Kergi juhtituklubi Lõunalõvi, Kristiina Tillat Kärnu Kalevi Kergi juhtituklubi, Loretta Jürisoo Kärnu Kalevi Kergi juhtituklubi ja Eneli Lisomik spordiklubi kordis. Ja kolmanda teeli jooksul, neljanda teeli jooksul peaksid meil siis veel tulema naiste Seda, et võistlust meeste noorsakassi